Umugambwe CNDD-FDD waje nk'inyishu muri iki gihugu cacu. Abarundi barakoranira hamwe, baraba mu cari kimwe, ivyari vyaratunyoshe turabiheza. Duhejeje kuvyibonera ngaha, Abarundi barafise ivyo batanga n'ivyo basigarana. Duhejeje kubona yuko Abarundi banywanye, abakuru n'abato bose bari kumwe. Imana iriko iratwereka ivyibandanya idukorera. Turakengurukira iyo Mana yo yadutoye, igatora abagumyabanga ngo bace imbere y'abandi Barundi kandi babajana mu nzira ishika. Mu minsi iheze narumvise ubutuzi, jewe n'umunyamabanga mukuru gusa yavuze ko atuzi ngo yaradutwaye, mugari bagira ko namuboneye izuba. Mugabo tukengurukire cyane, dukomere amashi umunyamabanga mukuru umuganga CNDD-FDD. Turazinanye, twaragendanye, turabajama, twasangiye akabisi n'agahiye. Nta mugani wamubayeko ntabonye. None naragize amahirwe turasangira no kurongora mwebwe Abarundi, turajana ku rugendo rumwe muri iyi myaka 5. Jewe narabonye yuko yambereye kirumara, kuko yambereye icishimikizo. Sinari gushobora gushikira Abarundi bose, ariko kubwo umunyamabanga mukuru umugabo CNDD-FDD n'icegera ciwe, twarashoboye twese kwegerana. Abarundi baregerana, ibiswi by'inkona biregerana n'imbonerakure, imbonerakure ziregerana n'abandi bagumyabanga. Aka n'akaryo ko gushimira iyo Mana iguma itwunga, itwungira ubumwe. Ivyo rero twakoranye si bike. Inama komite nkuru y'umugambwe yarakoranye mu 2024, iraba aho tugejeje ikivi, turabona ko ikivi kigenda neza. Nico gituma kuri iyi myaka 5 amaze natwe tumukeza. Nagira nsabe tumukomere amashi mu kumukeza, dushima yuko intambwe umugambwe wagiye uragira ntigera isubira inyuma, ni intambwe ku ntambwe. Ahubwo mbere hari n'igihe twabona bibi, mugabo tugeze kuri vyiza. Ejo rero aho bukera ikoraniro kaminuza rizokorana kugira ngo dusubire dusuzume neza aho tugeze, dusuzume n'iyo tuja. Nico gituma rero dusaba Abarundi mwese gusengera iryo koraniro kaminuza. Twarabonye imitego igihugu caguyemwo, iyo mitego tumaze iminsi dusenga, twerekana ingene Uburundi bwari bwariziziwe n'amadayimoni mabi bivuye ku nyifato indongozi zakoze. None turashaka yuko ayo madayimoni yose tuyasanzaza. Turavyifuza ko ayo madayimoni asanzara, Uburundi kiba igihugu gitonze ku murongo. None rero mwebwe mutwara amadini n'amashengero atandukanye, ndabasabe Abarundi bose, twaragize iciyumviro yuko twomara iminsi 7 turi imbere y'Imana, dusaba Imana mushobora vyose irungike abamarayika bose babohore igihugu c'Uburundi amadayimoni yari yarafashe. Iyi ndwi guhera ejo, abantu bose babishoboye, umwe wese ahari, gushika ku wundi munsi w'Imana, twese dusengera igihugu kugira tukibohore ayo madayimoni yari yarakiboshe. Murabizi yuko iyo dusenze turumvigwa. Twarakoze inabi muri kahise, none Imana yatugiriye ikigongwe. Ubu rero Dushaka kwishikana ko dusenge cyane kugira ngo amadayimoni yose aboshe Burundi abohoke, tuze tugende ku wundi mu yindi ndwi twese twera, dutanguye ibikorwa vyiza, ibikorwa turi kumwe n'Imana, atagisubira kutwononera. Reka ndangize nshimire umugambwe CNDD-FDD watunganije iki gikorane, kandi iki gikorane catubereye icumugisha. Kuva dutangura, Imana yaratwiyeretse, iratwiyereka turi mu nkuka y'imisa, itwiyereka dushitse aha kuri iki kibuga. Turakengurukiye rero abateguye igikorane, dukengurukira abagisengeye, dukengurukira abatwigishije, haba mu nkuru nziza canke mu ndirimbo. Dukengurukire iyi ntara ya Gitega, abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, abenegihugu bose batwakiriye, bakatwikirana urukundo, ndetse bakaza tukifatanya twese muri iki gisabisho. Ndabakengurukire kuri iri shikanwa mwatanze. Iri shikanwa ni ikimenyetso cyerekana yuko Abarundi dufise wa mutima w'ubuntu. Bene wacu b'Abakongomani barahuye n'ibyago, barategwa, barahunga, baza batugana. Birakenewe rero ko natwe tubaramira, ndetse ibi byaduhaye n'iciyumviro ko Abarundi twokwiyumvira hajya hakurya ibuvira babatuririye byose, barabasahuye, barabaturira ibintu byose. Nabo nyene turakwiye ko tuzokwiyumvira tukabagarukirako. Abarundi nukuza turerekana uwo mutima w'ubuntu. Rero uyu mutima dufise tubandanyane, tuze tugume tuvugana twese kugira ngo ibintu bize bigende neza cyane kurusha. Turabakengurukiye rero mwese, twongera tubipfuriza yuko uyu mwaka uzotubera umwaka w'igitangaza, umwaka umeze neza, umwaka uri mu mwumvikano. None ko turiko turasezerana, reka dusezerane tuvuga tuti: tugende nk'uko bibereye abera, tugende nk'uko bibereye abera, tugende twese dufise ubumwe, dufise urukundo, dufise umutima w'ubuntu. Imizigo.